Stevens. Pass to get Simmons for the push ar Bell. Bell, and he'n cael gymeriad y cyfle, mae'r Fflint ar bediad o dito gan Tibbet gyda'i drai. Fel un yn gyrchol yn creu problema. Yn ddiffi gan Arfon, ond dylia o Ciro Simmons wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Dion, Dion, stay. Chris John, mas ymlaen wedi'n i O'Rourke. Dyn pwysau gan Stevens. Ifri Stevens, cael dyn yn ôl i fyd. Yn y cwrs mi'n gyd yn spoti. Na, dim yn ar dyfan nhw. Bona dyn osod pan aeth o'r wrth i mewn i'r cwrs Cosby. Yn imol Bona. Get out! Get out! Mae stac yn Edwardson. Yn ymwneud ag at y cwrs Cosby. Help him, Jay! Help him, Jay! Yn ymwneud Garrett mewn i'r cwrs Cosby. Yn un ôl ar draws ag at. Bydiad gan Harry Allen, dyna wedi'i dweud y well, symudiad da gan Gaernarfon. Harrison i Bowman. Tri opsiwn o'i blaen. Ti cefn i Bell. Mae Lanel Cole cyfyrddiad cyntaf da ac Black Pro wedi'n effi gyfyn ni. Mae Bell o Tibet unwaith eto. Yn adi'r Fflint ar y blaen ac Black Pro. Yr golwr wedi bod yn fendigedig hyd yma yn yr ar cyntaf. Yr gyd wedi mewn. Mae'n syth ato fo. Mi nath o fi oedd angen i gadw'r gêm yn ddisgor. Garrett. Yn teclw sef yn un o'n cyrchol. Mae'n ati cefn i Lori Bell. Mae'r gol o'r tip beth sy'n mynd yn ôl. Simmons. Os yn gyfle i'r Fflint ar y blaen. Simmons. O mae'r gos tip beth sy'n bod yn arwrol. Heno rhwng y pys di Gaernarfon. Simmons yn mynd i cyfle i'r rhaid arall. I roi'r Fflint ar y blaen. Cawniad sydyn. Simmons. Cori Fagli, na, chwriwch ymlaen, mae'r dyfanwr. Garrett, chodi fyny, teg at Owen. Beniad ar draws. A mae diaw yno, ond mae o di methu cyfla. Sut ar y ddiar fethodd Brandon diaw y cyfla yna. Oedd y mynd cyffwrdd y bel. Go away from him, open your body, open your body. Donnyw, gysgafn i mewn i hanner. Y Fflint o'r cae, Joe Ford. Geisio mynd i fi Beaumont. Torri ti mewn ar ei droed de. Joe Ford er gyd. Ond yma bell. Harry Allen yn poeni. Mi'n gymeryd i'r wiriad. Yn ymwneud yn allan am gyd gornel. Torri da gan Griff John. Yr ei gosod ti cefn i Stevens. Mae Ben Wynne yn y cwrt Cosby. Disgwyl am y groesiad. Gat Wynne mae'n dod. Y golwr. O'r o'r! Wedi roi Gaernarfon ar y blaen. 8 munud. O'r 90 yn gweddill. Ail gol o'r tymor i'r bachgen arfentig o Liverpool. Fe'n awr y hym, Donnyw yn ffigio fyny. Fe'n ffigio dau chwaraewr. Y Fflint fel o'n ymwna. Fal i fynd mae o'r hyrhyd ai Ben Wynne. Os yn gyfle seli o'r triphwynt! Oes ma' yna dwy gol o fewn 4 munud. A trwma yr eilydd. Ben Wynne yn rhoi'r bedwaredd gol o'r tymor. Ond pob clod i Dion Donahue. Mae sgamu heibio dau chwaraewr y Fflint fel fod yn mynd ar bas o didog i frasgam Ben Wynne yn gobaith i'r golwr.